Республикӕйы дарддӕр цӕуы вакцинаци. Дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Прививкӕтӕ хъуамӕ скӕной цӕрджыты 60%. Ныртӕккӕ уал вакцинӕ рвитынц поликлиникӕтӕм. Гриппы ныхмӕ вакцинаци ӕрвылаз вӕййы фӕззӕджы райдиан. Сентябры кӕронмӕ хосӕй сифтонг кӕндзысты алы регион дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй вакцинӕ хорзырдӕм сахада адӕймагыл, уый тыххӕй йе скӕнынӕй хъуамӕ рацӕуа дыууӕ къуырийы. 2020 азы йӕ пъланмӕ гӕсгӕ скӕндзысты 480 000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчын адӕмы эпидемиологон уавӕр Цӕгат Ирыстоны нӕ аивта, ома нӕ февзӕрдӕр, фӕлӕ дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй хи бахъахъхъӕной. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарон прививкӕтӕ скодтой 330 000 адӕймагмӕ ввахс, уыдонӕй 100 000 сывӕллӕттӕ. Учитывая эпидобстановку в этом году, я считаю, Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ мӕнмӕ гӕсгӕ куыд дохтыр, афтӕ зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ прививкӕ скӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъуыддаг. Куыд ӕй зонӕм ӕмӕ уынӕм, афтӕмӕй коронавирусы низ нӕ фесӕфт. Цӕмӕй иу низ иннӕйыл ма фӕхӕца, уый тыххӕй ӕхснырсӕджы ныхмӕ вакцинӕ ӕнӕмӕнг кӕнгӕ у. В этом году подлежит иммунизации против Ацы аз иммунитет фӕхъӕддыхдӕр кӕнын нӕ бон у нӕ республикӕйы цӕрджыты 48 процентӕн. Уый та йӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ 335 000 адӕймагӕй фылдӕр. Сты куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр, студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Уыимӕ ма ӕхсӕз мӕйӕ фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ.